ong·gen ok da·o. Grapna skangni gimin anga grapjokde, Romol sonako chone jawanin dal·ako anga chone iako ra·bajok ne. Anga grapoba manamema, aganna man·jaoba gualanirang dongade angni aganna skango, na·song sakprak prakko kema bi·chenga ne. First-o anga English-o agangen, ja·mano alamala Garo angni ma·sina dake agangen. I will give thanks to you, Lord, with all my heart. Psalm 9, verse 1. Today I stand here to say and witness God is good all the time. God is good all the time. Can you repeat after me? Angni ja·mano aganbore. God is good all the time. All the time. Aro bate, aro bate. God is good all the time. This is what I have experienced in Bakram. Iako, God is good, Isol pangnan on·a, aro angna bate pangnan nama, iako anga experience ong·ani gimin, iako anga angni agananirangko a·bachengna skango, God is good all the time, agane a·bachengna ska. A very good afternoon to our respected Dr. Ramaya Devi, our Medical and Health Officer, Babadam PHC, Sister Jitu, our new facility in charge, RKS member-rang, prak prak aganade, mandera da·al kale bisong ku·mongkan re·baani gimin an·tang angni ka·tong ku·mongki na·songko mitela, Pa Nengan, aro nokma ia Bolmagri, aro Pa Michael, Orenggrini nokma, Pa Walseng, aro iano Soragrini, Serini bura, aro Kalinani bura, aro Marsila pagipa, na·song a·bachengo na·songko special-na anga address ka·na ska. Aro angni ripeng aro angmang kam ka·giparang, angni ripengrang, ASHA-rang, Anganwadi, CGHA, Babadam Health Team, and everyone present here. Da·al anga angni ka·tongo duk ong·a aro duk ong·aniko dakenga. With a heavy heart, I stand here to say goodbye and to thank every one of you after a long 12 years of service at Babadam PHC. It is not easy for me because this place is not just where I work and live, but it is truly where I live, love, and grow. Ia da·al anga bilsi 12-ni ru donge kam ka·on. Anga ia Babadam PHC-o angni nok dake anga ka·sae donga aro anga tangdoenga. First, when I joined Babadam PHC, skango first-o anga re·baon, angni gisiko duk ong·a aro kenani donga. Maina ia PHC-o mai dake anga kam ka·gen, kam ka·na man·genma, mande anga an·tang dakdike on·na man·genma, manderangko nabe sanna man·genma, ian dake anga gisiko duk ong·e, fear agana English-o, donge anga re·baa. But over the years, I have not only served, but I have been shaped by every one of you. I have learned, I have grown, I have done my best, and together we have achieved much and something beautiful for the people of Babadam. Ia anga re·baon, bilsi re·ange, salrangko re·ange, da·o angni ma·sigijanin bilsi 12-rang re·angjok. Ia ku·mongkanekon Isol patiani rara anga da·o aganna man·a. Aro na·song ka·saani a·sel, na·song namgani a·sel, ia anga mande mamung ong·jaoba, alamala anga angni dakna man·giparangde dake aro chu·sokna man·a indake da·al anga kusi ong·e aganna man·a. Aro we have achieved together several times Kalia Cup Award. Bang·bate chinga bilsi prak, bilsi gimikano Kalia Cup Award-rangko man·a. Bronze Award-rangko man·a ENQA certification aro da·o Best Judge Award-rangko man·na sengsoenga. Aro indake mangmang ong·ja, Meghalaya song ku·mongkano chinga gnigipa ENQA National Quality Assurance Certification Meghalaya ong·na man·a. Iako sani a·sel, Isolni a·sel, aro staff nama namaiano gisik nange, chakchike, kam ka·ani a·sel, aro iano donggipa manderang, aro RKS member-rang, aro sae re·baka sanna nanggipa bisong re·bagiparang, Babadam area jolo donggipa manderang ku·mongkan chononi, dal·ani, budepa bu·chumangni a·sel chinga ia award-rangko man·a. Aro Baktir Babadam PHC grow in beautiful infrastructure and performance wise. It is because PHC team dedication, cooperation, unity and hard work. Ia award-rangko maini gimin chinga man·na man·a? Aro Babadam team PHC-rang aro sub center-rang ku·monge chakchike kam ka·na nanggiparang ku·monge kusi ong·e kam ka·ani a·sel chinga man·na man·a aro da·o building-rangko nikoba, compound-rangkoba nikoba dingtang ong·na man·a angaba nikenga. Indake, I want to express my deepest gratitude to our respected medical and health officer, Dr. Ramaya Devi, for your support and cooperation during my stay here. To my dear staff, your sincerity, hard work, teamwork, and commitment have been my strength, my joy, my success every single year, in every single day here in Babadam. As a result, na·simangni a·sel Babadam PHC nambatrurugen aro silbatrurugen aro da·o misalo engineer-rang re·baa aro chinga plan-rang action-rangko tarijok, da·o ready ong·jok, kam mangmangko a·bachengna dongenga. Ia Babadam PHC manderangna nambate sanna gita biaprangko silrorona man·gita plan, action plan dongjok, da·ode execute-na mangmang nanga. Ia meeting hall da·o chinga program daka sal de·enga mika ong·aba name chu·sokna man·ja. Da·o kosako building-rang rikgen, latest design-o bisong, mo, dakgenna aro toilet-rangoba staff-rang toilet, patient-rang toilet, public-rang toilet-koba chi ko·narang gija, mo, mop nanggija, bucket nanggijarango double flush-rang, flush ong·e iarangkoba sile tarina man·gen. Aro labor room ma·giparangnaba nambate aro kusi ong·bate, altubate bi·sa man·na gita silbate niam dake da·o tarienga. Aro okkoba check-up-na re·bagiparang name sanna gitaba cha·ani renganirangkoba da·o chonge on·na man·gen. Aro re·baon okko donggipa dingtango donggen, delivery-na re·baoba dingtang donggen, delivery ong·na somoio, aro delivery ja·manoba nambata biapo palangrango dongna man·na gita da·o tarienga, aro jagni jagittam ja·manode matchogenok. Aro indake street light-rangkoba da·o plan-o dongjok, bisong ra·bana mangmang nangjok, street light-rang koribang ge·chetrang aro bisong ra·bae indake tepgen, Babadamrangode andala dongjawa da·o. Aro automatic generator dal·arangkoba ra·bae songbagenok, aro gari gital ma·giparang Turachi salode, sonograph-rang salode gari pekenga, iarangko dakchakna gita pick up dake bisong ma·giparang salna gita, altuna gita gari gitalkoba ra·bagen, iaba ready ong·jok, ra·bana mangmang nangenjok, mo? Indake bang·e niamrang donga, re·baa ia jak mata, ja·a mata, an·chirang jokbaparangnaba direct-o ong·gijani room-koba tarigen uano, jakrang su·srange, ja·arang su·srange, an·chirang rongtale ja·mano napna gita, name sanna man·na gita biaprangkoba dingtang tarigen. Aro iano nok emergency room-rangba, doctor sana dia, mokron doctor-rangba, Ayush doctor-rangba, ku·mokan aro dentist-rangba, wagam doctor-rangba sokbagen. Mo? Ia aganburuade bakaigenok, iarangko na·song kusi ong·na gita, aro ia anga dangdike ino Babalamni manderangna service aro mission ong·a, angni chu·sokanirangko aganna sika, ini Isolko da·al angni ka·tong ku·mokchi Isolko mitela aro na·song sakprakprakko mitela. Aro staff-rang nama ong·jawade, staff-rang ku·mongjawade, iarangko chu·sokna man·ja, NSO staff-rangkoba anga angni ka·tong ku·mokchi mitela. Angni ka·sara a·sarangko dilgipa ASHA facilitator, Ma Marcilla Marak aro Zita Sangma, aro pilak ASHA-rang, aro RKS JAS member-rang, iano re·bagiparangba, aro sokgijagiparangba, aro Anganwadi madam-rang, CGHA member-rang, na·simangni Babadam PHO kam ka·onio pilakgipa, wasagipa nokni bolgro gita ong·a. ASHAs, Anganwadi, CGHA aro JAS member-rang, you are the hero, you are the backbone, the super se super, aganamo, ono? Uarang Babadamni kam ka·gipa health-ni manderang ong·a. Na·simang sakantinko angni gisik ka·tong ku·mokchi, na·simangna aro na·simangni noktangna Isol patichina. Aro Gipin bilsini sabisi mane sanna banna re·bagipa Babadam PHC neng·ao re·gipa patient ku·mokan. Sakantinko angni gisik ka·tong ku·mokchi mitela. Maina na·simangni chingo ka·donge re·baanichisa chinga chingni pilak kamrangko name aro kusi ong·e ka·na man·a. Na·simangni simple ong·e janggi tanganichina, chinaba misa dakmesokani kam ong·a. Na·simangni dakchakanina, na·simang sakantinko angni ka·tong ku·mokchi mitela. Last-de ong·kujaenga, indiba angni ka·sara chonchongipa bi·sarang, angni ripengna na·simangna anga baksa kusi ong·e, ka·dinge rorana aro angni kusi ong·aniko bariatna dakchakanina angni gisik ka·tong ku·mokchi na·songko mitela. Mitela nonorang aro name ka·dinge aro kusi ong·e ia janggi tangkubo. Da·al ia angni last na·simangming janggi tangani aro roani ong·aignokkonde, indiba angni gital kamko jako ra·on, jekon atchu ambirang meroka sandia kamko ka·gen chimoba, na·simang sakprakprak sakantinko angni gisikko pangnan gisik ra·gen, aro anga Isol na·songna aro na·song noktangna bichakgen. Na·simangni angna ka·saani angko mande ra·e kamko ka·aniko anga na·simang saloba gualjawa. As the Bible says, ba Sastro agana dake, Gitel ka·tong bi·e bi·giparangni sepango donga, ka·tongo grigiparangko ua jokata. The Lord is close to the brokenhearted and save those who are crushed in spirit. Iako gisik ra·e na·songna angni salantin bi·anio na·songna bichakgen. Aro da·alo angni ka·tongo duk ong·engchimoba Anga kusinikoba ma·sienga, maina an·chingni bakrimani maming dakeba bilgrijawa aro be·rujawa. Angni na·simang sakantiniko didianide aro ku·patianide, kam ka·aniko ka·sarike, ku·mongrike, ku·cholsan ong·e ka·angchina mol·mola, maina service to God is service to man agana. Na·simang kam ka·anirango na·simangni duty-san ong·ja, indiba patiani ong·skaa. Na·simangni bi·anio angko gisik ra·pabo, jedakode anga kakket aro kusi ong·gipa Sister Mary Lecky ong·na man·gen. Mitela, na·simangan angni ka·dongani, pangchakani aro ka·chaani ong·a. Beben anga Babadam PHC-ko wate re·angoba na·simang angni ka·tongo dongpamgen. Aro special note of thanks to everyone who worked very hard for this beautiful and memorable day. Ia item, ia salko kusi ong·na gita aro nambate gisik ra·na gita item tarisoe iano stage-o mesokgiparang, asharang, Anganwadi madamrang, aro ia chonchongipa bi·sarang, aro iano re·bagiparang kusi ong·e, okkai ong·e nokchi re·angna man·na gita ia babalchirango kam ka·giparang, mijalo staff-rangkoba aro Marcelarang, walo 11 bajena pangtang bisong na·tokrangko, be·enrangko tarie prai ong·e dongsoenga. Bisong gimikan na·song kamrangko aro ka·anichi na·song ia angni ka·saako, angko ka·saako mesokani gimin, angni ka·tong gimikchi maming on·na man·jaoba aro na·songna Isol patichina aro angni bi·anirango na·songna bi·chakgen, anga na·songna ku·rachaka aro assure ong·a. Aro Isol na·simang sakantina patichina, aro thank you, mitela, Jisuna rasong, aro bye bye, may our path cross again someday somewhere. Na·song sakantinko Guwahati-o rimchaksoa. Mitela, Jisuna rasong.